Le printemps se balance d'une aube l'autre. Impassible, fasciné, je l'ai vu prendre de la hauteur, percuter un coin de ciel tout net et rebondir en guirlandes colorées. Je dirais même bariolées. Ah, vous auriez vu ça, c'était chaud à voir. Il y avait un surplus de lumière qui rendait la plaine neigeuse. Le clocher de l'église moussait de soleil. Un bon soleil, un soleil d'ici. C'est là que je l'ai vu, atterrir délicatement, sans précipitation. Il s'est posé là, devant moi, dans la prairie de Louis. On a fait la maternelle ensemble. Il s'est donc allongé de tout le corps, occupant la surface entière du clos. Une balconnière lui ceinturait tout le ventre. Eh oui, madame, une balconnière des prairies, de tous les éclats de la création, en train de faire ses petits. Il a déposé le berceau avec la délicatesse d'une princesse, puis il a soufflé dessus, comme l'âne sur le Jésus. Et ils sont tous sortis en même temps, et ça se bousculait. Les coquelicots voulaient passer les premiers, heurtant les pâquerettes qui pleuraient déjà, et les narcisses, toujours pleins de fierté, en ronchonnant, ce qui eut pour conséquence d'énerver les alliums violets de colère. Ils avançaient aussi sauvagement que les chicorées. Et ça poussait dans tous les coins. Les mauves se glissaient entre les gentianes impatientes et les impatiences au grand cœur encerclaient les boutons d'or. Ce n'était pas une naissance, mais une révolution. Les cosmos envahissant, balayant l'espace en tableaux surréalistes. Ça débordait de partout. Les moutardes éternuaient, les pissenlits désespérés, déplorant qu'on dépouillât leurs aigrettes en pleine ascension, s'allèrent plaindre auprès des iris encore essoufflés. Ils choisirent les roses, qui les consolèrent comme des mères. Les mufliers mordaient au passage les guimauves. Ah, tous les moyens étaient bons pour être en tête, à s'installer en lieu et place où en coulée mielleuse le soleil concentrera ses bienfaits. Bousculades, roulades, plongeons acrobatiques, fantastiques chevauchées, frénésie versicolore de nuances et de lumière. Les abeilles et les libellules n'en revenaient pas elles-mêmes. Un bourdon effrayé de tant de bouillonnement s'est réfugié sous le grand saule. Un damier de papillons s'égayait de cette effervescence. Des haies d'aubépines bordant la friche bondissaient des volées de pépiments jusqu'au talus des chemins. Chacun voulait voir le printemps renaître. J'ai vu d'autres jonquilles faire des rondes autour des colchiques. Un grand frisson d'un bout à l'autre de la clairière, tandis qu'un filet de tramontane ramassait pêle-mêle toute cette galerie de parfums, ces fragrances qui s'étalaient jusqu'aux luzernes et dans les regains. L'Angélus venait de sonner. Alors j'ai laissé derrière moi cette résurrection pour m'en retourner soûl que j'étais de cette exaltation de la nature qui avait fini par entrer en moi.